Selamat pagi lalu selamat hari sabat ngagai semua bala peninga kitai dini alai enu kitai diau enggau aku Pastor Semili pagi tu enggau kitai besembiang enggau ninga jaku Allah Taala pagi tu aram kitai besampi dulu. Apai kami di surga terima kasih nuan bisi enggau kami. Pagi tu udah nyaga kami kandang enam hari lalu sehari tu kami bepeluang ninga jaku nuan Tuhan. Iri ka kami kuasa Roh Kudus nuan. Lak ka kami mereti jaku nuan lak ka jaku nuan nyadika peransang nyadika terabai nyadika pelindung dalam pengidup kami. Apai di serega terima kasih nuan udah ninga sampi kami. Kami nyerah semua tu dalam nama Tuhan Jesus Juru Selamat kami. Amen. Jadi pelajar kitai ke pagi tu aku deka mai kitai ngenang siti leka jaku iya nya pengarap. Nama reti pengarap ba kitai orang Kristian? Mayuh kitai tadi nyadi Kristian setegal apai indai kitai, setegal kaban belayan kitai, setegal orang ke ngiring kitai nya alai kitai nyadi Kristian. Lalu kitai tadi mayuh kitai nyadi Kristian tu tadi ngena nama aja. Okay, nemu diri empu nyadi Kristian tang kitai nadai nemu reti leka jaku pengarap. Dalam bup Hebrew bagi 11 ayat 1 bisi nyebut pengarap. Nama reti pengarap? Ku iya ditu Hebrew 11 ayat 1, Nyadi pengarap nya kena netapka utai ti diadang kitai, kena nentuka utai ti enda dipeda kitai. Bisi dua iti ditu neh utai ke dikena ditu iya nya ku iya ditu uhh netapka utai ti diadang kitai. Okay pengadang kitai nya Jesus Kristus dalam penatai kedua. Lalu kedua iya nya nentuka utai ti enda dipeda kitai. Kala kitai meda Jesus nadai neh aku pun nadai kala meda Jesus dalam TV dalam gambar kitai selalu meda utai ke digaga mensia. Tang tu meh pengarap tu tadi iya nya nama pengadang kitai. Kedua, kitai ke meda Jesus dalam penatai iya. Okey, nyadi dalam jaku Gerika bisi tiga iti guna leka jaku pengarap tu. Jaku asal pengarap tu dalam Gerika, Gerika iya nya pitis. Okey, pitis, P I S T I S. Okey, pitis. Lalu leka jaku tu reti iya tadi arap enggau penaluk. Dua iti. Nyadi enti iya diguna dalam ayat Gerika tu tadi bisi tiga iti iya. Guna ayat nya tadi neh. Reti iya tadi dua tang guna ayat nya bisi tiga. Nombor satu iya nya uhh utai ke diarap kitai. Pengarap tu iya nya utai ke dikarap kitai tauka pengadang ke disebut dalam buku Hebrew 11 ayat 1. Lalu dua, penaluk. Okey. Penaluk tu tadi uhh enti kitai meda dalam buku Hebrew 11 ayat 1 tadi neh nya iya nya nentuka utai ti enda dipeda kitai. Reti nya kitai taluk. Kitai ke meda nama utai ke enda kala peda kitai. Nya alai kitai dalam pengarap kitai mesti nama? Kitai semua mesti taluk. Lalu iya ketiga, kitai mesti uhh bisi bukti iya. Nya alai jaku pitis tu tadi tiga leka utai ke perlu dikingat kitai dalam kitai orang Kristian iya nya nuan enggau aku ha nama tu tadi harus percaya. Okay. Harus percaya tauka utai ke diarap kitai nya. Kedua, iya nya kitai harus taluk enggau pengarap kitai ke orang Kristian. Nuan mesti taluk ke nya, lalu nama bukti nuan? Okey, lalu ketiga, nama bukti nuan? Pagi tu uhh bup iya ke difokus kitai tauka dipelajar kitai nya bup Job. Lalu ayat iya ke diguna iya ke diguna pagi tu uhh kena kitai nerangka pelajar ke bukai lagi tauka ayat inti kitai ba Job bagi satu ayat 21. Ku iya ditu, Job satu bagi ayat 21, ko iya, Aku ada nadai mai utai, lalu baka nya mega mati enda mai utai tauka baya. Okey, nyadi ti kitai sebagai orang Kristian ingat ke tu, kitai ada ke dunya tu nadai utai dibai kitai. Ada kitai telanjai, pulai pun kitai nadai mai utai. Nya alai kitai sebagai orang Kristian, bup Job tu mayuh utai diajar ke iya, ngasuh kitai Baka ni kitai idup kitai sebagai Kristian tu kitai faham nama utai ke tau nyadi ba kitai, baka ni kitai nagang diri kitai, baka ni kitai ngelampaika pengidup kitai ngagai Tuhan, baka ni kitai nyerah ngagai Iya. Kelebih agi dalam pengidup kitai ke maya tu uhh kitai nyau nama tu begau enggau penyakit kumbai kitai covid 19. Okay. Nyadi kitai nadai daya, kitai nadai jalai, kadang-kadang kitai takut nurun ke pasar pun kitai takut. Nya alai pagi tu aku deka mai kitai bejurai lagi lebih panjai dalam Job uhh bagi satu enggau dua lagi. Job siku orang ke taluk ngagai Allah Taala lalu iya mega manah begulai enggau orang bukai. Nyadi tu bisi direkod bagi Job bagi satu ayat satu. Lalu pia mega Allah Taala merekat iya ba ayat kedua, diberekat iya enggau sepuluh iku anak. Iya bisi tujuh iku anak lelaki, lalu iya bisi mega tiga iku anak indu. Lebuh kitai nyadi orang Kristian, enda milih nuan kaya, enda milih nuan miskin, penguji endang bisi datai ba kitai. Enda milih penguji nya besai tauka mit. Nya alai kitai sebagai orang Kristian kitai harus besedia nunga penguji ke datai ba pengidup kitai. Bup Job tu siti bup iya ke unik tauka bup istimewa. Siti-siti bup iya ke bisi ngerikod pasal jaku randau Allah Taala enggau Sitan tu bisi dirikod dalam Job bagi satu ayat keenam. Nyadi sekali lebuh bala serega datai ngadap Tuhan, Sitan mega bisi enggau sida. Ko Tuhan nanya Sitan, Pulai ari ni nuan? Ko saut Sitan, Aku udah bejalai ke kia di serata dunya. Ayat kelapan, Ko Tuhan, Kati nuan bisi meda nembiak Aku ti benama Job? Nadai siku orang dalam dunya tu ti tetap sereta lurus baka iya. Iya nyembah Aku lalu nangi ngereja utai ti jai. Ko saut Sitan. Ayat semilan, Kati Job deka nyembah nuan enti iya nadai utai diulihka ari nuan? Ayat sepuluh, Nuan udah ngintu iya sida sebilik enggau reta tengkira iya. Nuan merekat semua pengawa iya. Lalu nuan udah meri iya mayuh jelu tupi. Tang, ayat 11, Tang enti nyema nuan ngambi semua utai ti dikemisi iya, iya tentu deka nyumpah nuan abis bulu pala. Ayat 12, Ko Tuhan bejaku enggau Sitan, Enti pia barang ko nuan enggau reta tengkira iya, tang nuan enda tau ngemedis Job empu. Udah nya Sitan lalu angkat. Semua harta tengkira Job abis megang. Lalu semua jelu tupi iya nadai agi. Lalu bekenya enggau sepuluh iku anak iya mati magang maya nya. Chukup tusah ati Job tang iya enda kala ngelengkaka Allah Taala dalam pengidup iya. Nya alai iya chukup liat dalam penetap ati iya dalam pengidup iya, iya sigi nyembah, sigi pechaya laban Tuhan iya ke disembah iya, Allah Taala iya ke idup, iya ke ulih mending, ulih ninga, ulih ngasai pemedis kitai mensia. Kuasa Tuhan Jesus endang besai. Dia kitai meda Job taja harta bala anak iya, bala julu tupi iya mati magang. Tang Tuhan besemaya, enda sekali-sekali Sitan ulih ngambi nyawa iya. Kuasa Tuhan sigi besai. Iya endang nyaga seput kitai mensia. Taja harta tengkira iya ke pemadu besai ba Job nyengkaum anak iya mati magang, tang Tuhan enda ngemendarka Sitan ngemediska iya. Nya alai kitai sebagai orang Kristian anang takut kitai laban. Nyawa kitai, seput kitai, sigi ba jari Tuhan. Perambu Sitan ngagai Job keterubah nya udah gagal. Meh tu ngagai pengawa kedua, iya nya ba bagi dua, bekeni Sitan ngerejaka Job. Meh tu iya nganjungka igi penyakit, nyerekap tubuh iya, ari tapak kaki iya penyakit kulit nyentuk ngagai pala Job. Job chukup pedis, tang iya enda kala ngelengka ke Allah Taala. Bini iya bisi bejaku ke iya munyi tu, ku iya dalam Job dua bagi ayat ke iya kesemilan. Datai bini iya lalu bejaku, ku iya, Kati nuan mengkang lurus baka selama? Lapa nuan enggai nyumpah Allah Taala? Udah nya lalu mati, ku nuka ditu. Nya alai saut Job ditu, ku iya, Nuan bejaku ngapa? Lebuh Allah Taala merika kitai utai manah, gaga kitai nyambut Iya. Enda patut kitai mutap enti Iya ngasuh kitai merinsa. Nya alai Job tu siku pemimpin deka manah. Nyadi ku tuai bilik ke manah. Nyadi enti kitai bisi bala kitai ke limpang, bisi bala kitai ke jauh ari pengarap sida iya udah, anang nganu sida iya. Besampi ke iya baka Job, enggau lantang enggau senang iya nyaut bini iya. Taja pedis, taja kena penguji, Job enda ngelengka Tuhan. Dalam Bup Kudus endang bisi semaya ngagai kitai. Ba satu Korin sepuluh ayat 13. Enti kitai bisi Bup Kudus nih, satu Korin sepuluh ayat 13 ke munyi tu, Genap bengkah penguji ti udah diasai ke kita nya endang utai ti selalu datai ba orang mayuh. Tang Allah Taala enda mungkirka semaya Iya, lalu Iya enda nyagi kita diuji ngelui ari ti ulih ditatka kita. Lebuh maya kita kena uji, Iya deka meri kita pengering kena nanka diri lalu ngadaka kita jalai dikena lepaska diri. Nyadi tu janji Tuhan ngagai kitai. Nya alai kitai sebagai orang Kristian. Kitai ingatka janji Allah Taala tu. Kitai ka claim janji tu. Iya nya ku Nokia, kita diuji kia enda ngului utai ke ulih detat kita. Reti nya Tuhan bisi enggau kitai dalam pengidup kitai. Arapka Tuhan enggau penuh ati kitai ngambika Petara terus merekatka kitai. Nama utai ke ulih diambi kitai ari pelajar tu? Nombor satu iya nya kitai selalu sembayangka bala anak bini kitai. Job bagi satu ayat lima ngajar kitai bekeni Job selalu sembayang ke bala anak bini iya. Minta pengampun ari Tuhan. Lebuh sida udah ngaga pengerami hari siti nya, Job ngenjukka piring iya. Nombor dua, enda nyalahka pengarap orang. Nya alai Job enda kala nyalahka pengarap bini iya, taja bini iya bisi ka ngelabuhka pengarap iya. Kitai nyadika Job tu siti chunto, iya nya kitai anang sesekali kitai nyalahka diri kitai empu setegal orang. Nyalahka pengarap kitai setega orang tauka kitai ngakimka orang anang sekali-kali nya dikereja kitai dalam pengidup kitai. Nombor tiga, kitai tetap dalam pengarap kitai. Lebuh pedis, lebuh senang lantang, lebuh miskin lebuh kaya, kitai tetap enggau Tuhan. Kitai meda Job, lebuh iya senang, iya taluk ngagai Tuhan. Lebuh iya susah, pen iya taluk, iya enda ngelengkaka Tuhan. Nya alai dalam Job, ba Job bagi 38 ayat satu, Tuhan lalu ningaka sampi iya. Poin nombor empat iya nya nesar sereta minta pengampun ari Allah Taala. Nya alai Job bisi tiga iku kaban iya, lalu sida tiga iku tu selalu bejaku bula senentangka Allah Taala. Nya alai Allah Taala bejaku enggau siku ari kaban Job, iya ke nama Elipas ba bagi Job bagi 42 ayat tujuh. Lalu Allah Taala bejaku enggau iya, ngasuh iya ngejukka piring. Nya alai baru Allah Taala nyaut sampi semua sida iya. Nya alai simpul pelajar kitai sehari tu iya nya, lebuh kitai diau ba dunya tu pengarap nya beguna amat. Baka Job iya ngenatka sampai pengujung pengidup iya, pengarap iya. Nya alai harus ingat kitai ayat inti, ayat ke diambi kitai pagi tu tadi iya nya bagi Job bagi satu ayat 21. Ke ditu aku ada nadai mai utai lalu baka nya mega mati enda mai baya tauka mai utai. Nya alai bala peninga, pengarap kitai tu penting. Nya alai panggaika pengarap kitai ba Allah Taala. Nadai pengerugi iya kitai nitihka iya. Baka Job, iya diberkat Tuhan dua kali lipat dalam pengidup iya. Selamat pagi lalu selamat hari Sabat ngagai semua kitai. Tuhan merekat kitai semua.